Сәлам һиңә, ҡәҙерле радио тыңлаусым. Эфирҙа Өмөт күпере радио студияһы программаһын башлай. Микрофон алдында Айгөл. Ҡәҙерле дуҫ, бөгөн мин һинең менән Алла тураһында уйланғым килә. Нисек ул беҙҙең тормошта эшен башҡара, ниндәй мөғжизәле үҙгәрештәр беҙҙең ергә килтерә. Ҡай саҡ беҙ уйлайбыҙ, ул шулай булырға тейеш тип. Мәҫәлән, беҙҙең арала йәшәгән ҡоштар, улар иген сәсмәйләр, тарматмайлар, иртәнге көнгә тип иген һаҡлап һалмайлар. Уларҙың һәр көнгә аҙығы әҙер, кейеме лә бар. Йәшәргә урыны ла күп. Тәбиғәт шулай булдырған уға. Минең ниндәй ҡыҫылышым бар, тиһең. Ә мин һиңә шул ҡоштар тураһында мөрәжәғәт иткем килә. Сөнки улар беҙгә бик таныш. Уларҙың эштәре, йәшәү тормоштары, кешелек менән ныҡ ҡатмарлы. Әйтәйек, турғайлар ҙа ябай ҡоштар. Көнө-төнө осалар, ҡыйыҡ башында оя ҡоралар, септикләрен үҫтереп осорға өйрәтәләр. Бер уйлаһаң, был ҡош үҙенсә йәшәй, кешенең тормошона бәйләнеше лә юҡ. Юҡ, улай уйлаған кеше бик хаталана. Ошо ҡоштар ябайлығына ҡарамаҫтан, тәбиғәт һәм кешелек өсөн күпме файҙа килтерә. Кешелек донъяһына ҙур зыян килтереүсе, тәбиғәтте ҡоротоусы, күпме бөжәк себендәрҙе тотоп туҡлана. Алла күпмегә алдан күрә икән булған хәлде. Уның алдында файҙа ғына түгел, матурлыҡ та, күңел шатлыҡ та биреүсе маҡсат беренсе тора. Шулай итеп, ошо ҡоштарҙы кейендереүсе, уларға көндә тамаҡ биреүсе Алла ҡоштар өсөн бөтәһен дә бирә, һәм нисә ҡоштар, хайуандар барын ерҙә белеп тора, һәм береһен дә онотмай. Тимәк, кеше күпмегә ҡиммәтлерәк Алла өсөн. Ғисә Мәсих тә әйтә: 2 тәнкәгә 5 турғай һатыла түгелме? Ә Алла уларҙың береһен дә онотмай. Ә һеҙҙең башығыҙҙағы бөтә сәсегеҙ ҙә һаналған. Тимәк, ҡурҡмағыҙ. Һеҙ күп һандағы турғайҙарҙан ҡиммәтлерәк. Беҙҙе яратыусы Хоҙай бик ғәжәпле итеп донъяны булдырған. Һоҡланып бөтөп булмаҫ тәбиғәте. Төрлө тауыш менән ҡоштар һайрауы, төрлө төҫтә сәскә атыуы. Һәр береһенең үҙ ваҡыты бар, шуныһы мөғжизәле. Мәҫәлән, яҙғыһын һандуғас һайрауын тыңлаһаң, шундай моңло, һағышлы тауыш менән һайрауын, Алланы дынламай нисек тыйылырға? Дауыт патшаһының 92-нсе мәдхиәһе ошо һүҙҙәр менән данлай Хоҙайҙы. Хоҙай батшалыҡ итә, ул бөйөклөккә күмелгән. Хоҙай ҡеүәт өҫтөнә кейгән һәм билен быуған. Шуңа күрә ғәләм ныҡ ҡуҙғалмай, тәхетең электән ныҡ ҡуйылған. Һин мәңгелек, эй Рабби, йылғалар шул шаулай, йылғалар ҡаты шаулай, йылғалар үҙ тулҡындарын күтәрә. Әммә күп һыуҙар көслө диңгеҙ тулҡындарына ҡарағанда бөйөктәге Хоҙай көслөрәк. Һинең асылышларың һис сикһеҙ дөрөҫ. Эй Хоҙай, һинең йортоң ғүмергә изге торор. Эйе, ҡәҙерле дуҫ, Хоҙай әйткән һүҙе изге һәм мәңгелек. Уның изге эштәре беҙ һәр көн күрә алабыҙ, һәм Алла биргән бөтә нәмәне һаҡлап, абайлап тотонорға тейешбеҙ.
Дуҫым, һин ишетәһеңме, нисек ҡоштар һайрауын, ниндәй сылтырау тауыш менән шишмә ағыуын? Ошо шишмә эргәһендә күп үлән үҫә, улар араһында матур лилия сәскәһе үҫә. Шул сәскә тураһында шиғыр уҡығым килә. Һин, ҡәҙерле дуҫым, иғтибар менән тыңла, бәлки үҙеңдең күңелеңде яуатырлыҡ һүҙ ишетерһең. Ҡара әле һыу буйына, шишмә шылтырап аға, ҡуйы үлән араһында ҡупшы лилия ата. Лилия теләй үҫергә, ҡарай күккә, һауаға, сәскәһенең узырҙары бал ҡорттарын саҡыра. Һуты татлы, еҫе хушлы, тарала тирә-яҡҡа. Кем байлыраҡ һәм яҡшыраҡ кейенгән был донъяла? Урғып үҫә алла йәме, ялтырап матур төҫтә. Бер ҡайғыһыҙ, ҡыйынлыҡһыҙ, нимәгә ҡайғы һиндә? Шулай аллабыҙ ярата лилияның үҫкәнен. Нисек инде ул ташлаһын, ауырлыҡта булһаң һин? Ысынлап та, нисек инде алла ташлаһын һине ауырлыҡта? Алла ҡоштарҙы кейендереүсе, хайуандарҙы туҡландырыусы, бер көнлөк сәскәне шундай мөғжизәле итеп биҙәүсе, нисек һине ҡалдырһын? Кеше йәне Алла өсөн иң ҡиммәтле ер өҫтөндә. Тик кеше үҙе Алладанын күрергә теләмәй, Хоҙайҙың батшалығы тураһында уйламай. Кеше хайуандарға ҡарағанда ирекле, үҙе һайлай ала. Нимә теләй, шуны эшләй ала. Дуҫым, мин һиңә әйткем килә, ошо ҡоштарҙы яратыусы, уларға бөтә нәмә булдырыусы, тәбиғәтте мөғжизәле ойоштороусы Алла һине лә онотмай. Ул һинең өсөн генә лә һәр көндө шулай матур итеп биҙәргә әҙер. Алла ошо тәбиғәт, хайуан-ҡоштар аша беҙ кешегә үҙенең мәрхәбәтен, изгелеген, ҙур мөхәббәт менән яратыуын күрһәтә. Беҙ кешеләр Алла биргән тәбиғәт донъяны бик һаҡ ҡулланырға тейешбеҙ. Дуҫым, әйҙә ошо ғәзиз, мөғжизәле ерҙе таҙа тотайыҡ. Аллабыҙҙың данын күреп йәшәйек. Сөнки Алла беҙҙең өсөн бер нимә лә йәлләмәгән. Беҙ кешеләр изгелек эшләп өйрәнергә тейешбеҙ. Нисек кенә ауыр булмаһын. Дуҫым, әгәр дә ҡыҙыҡһынһаң, Алла тураһында күберәк белгең килһә, мин һиңә адресымды бирәм. Башҡортостан, Өфө ҡалаһы, 106, абонент йәшигебеҙ 157, Выборгский урамы 29, Өмөт күпере студияһына. Һеҙҙән хат көтәм.